Christ sent by God, obedient to the Father's will, He leads the way of the cross. We carry the saving cross through the roads of the world, through the alleys of poverty and misery, marching to a dawning day, to freedom and victory, to God's life and endless glory. Christ Redeemer, crowned with piercing thorns, He leads the way of the cross. We carry the saving cross through the roads of the world, through the alleys of poverty and misery, marching to a dawning day, to freedom and victory, to God's life and endless glory. Jesu manis vite donum Patris, Jesu fons vite aquae, Scibus et votus noster, Scibus et votus noster, in itinere ad domum Dei. Mula sa lupa sumibol kang masigla, matapos kang yurakan ng mga masasama, sumilaw ng liwanag ng mga nawawala, inapay na ang buhay pagkalinang dukha. Jesu manis vite donum Patris, Jesu fons vite aquae, Scibus et votus noster, Scibus et votus noster, in itinere
Apin puding makatuki. Kapasalamatan dari Sandra Teodoro, Chong family, Fernandez family. Para king makapasubaling kapagnasan dari Roberto and Daisy Perez and family. Para ka ring magmasusi king Aldoning Karelang Kebaytan, lalong-lalo na Alexus Gavin Tiamson. Lexus Gavin Tiamson. At para ka ring kaladwa dari Flor de Lisa, Oscar, Jeffrey, Rosalia, Betty, Reynaldo, Alvin, Servando and Mario Rosario, Felix and Esperanza, Raymond, Pamintuan Jr., Albert, Leonida, Nida. At pagkabi, tala mo naman po king kakatamong misa for the intention of Reynaldo and Remedios Garcia and family, Marlon and Lourdes Lopez and family, Fatima Songko and family, Dan and Criselda Barrett and family, Mona Lisa David, Edner Dean, Evangeline and Angel Bondo, Mother Mary Augustine Cruz, OP and community, Sister Remy Pangan, OP, Sister Socorro Lucero, OP and community, Kenneth Ray, Luis Marie Opina, Eliza Mansukani, Luis Leritz and their families, Dina Di Marukut and family, Gonzalez family, Eduviguez, C. Mendoza and family, Victor and Erlinda Tiglao and family, Jojit Manarang and family, Gia Canlapan and family, Joel and Mary Ann Ubaldo and family, June and Juditas Gutierrez and family, Lauren Soriano and family, Crisanto and Paz Anunciacion and family, Fidel and Luz Ocampo and family, Ronaldo and Emma Escoto and family, Romulo and Marivic Hernandez and family, Malyari family, Segundo and Rosel Macasog and family, Canlas family, Romero and Marie Carinan and family, Romy and Bella Samson and family, Rusty and Gina Tonyo and family, Alan and Annalise Santos and family, Edgar and Ethel Mendoza and family, Allen and Mylene Gilas and family, Remedios V. Mangaluz and family, Velasquez family, Pilpil family, Irma Sandico Silva and family, Mirna Supan Quizon and family, Mrs. Purita Galang Alfonso and family, Mrs. Violeta Galang Angeles and family, Ivan Gozon, for the intentions of the viewers of Misa Tomasino, for the perseverance of the seminarians of Our Lady of Grace Parish, Mabalacat, for the birthday, for the complete healing of Reverend Father Marius P. Roque, R.J. Alonso, Reynaldo V. Opina, Lourdes Perillo, Lourdes Victoria, Teresita Mantanilla, Conchka Pilpil, for the eternal repose of the soul of Engracio Garcia II and Pasita Guevara Garcia, Crescencio Pacencia Ricardo, Vicente and Raymond Sonco, Beatriz Ocampo, Josefina G. David, Martina Manluku, Marian Bondo, Dante Sonco, Moises and Romana David, Avelino Sr. and Leonor David, Honorio David, Crescencio and Victoria Alonso, Jose Florencia and Enrico Bondo, Jeremiah David, Sister Mary of Sacred Heart OP, Reverend Father Lorenzo A. Sarmiento, Reverend Father Benildus Maria P. Maramba, OSB, Reverend Father Francisco C. Mendoza, OP, Eli Tiemco, Jane D. Ochenko, Ed Lorenzo Manarang,
Cicero A. Gomez, Evelyn T. Santos, Seminarian Jan Matt V. Salon, Ofelia A. Sarmiento, Carlos J. Raimundo II, Paulo C. Lozano, Estela G. Lopez, Victoria Santos, Estelita G. Lansangan, Maria Eliza C. Cabuso, Evangeline T. Santos, Reverend Father Arnold C. Santa Maria, OSA, Juan Abinsay, Jesus D. Punsalan, Jose M. De Los Reyes, Giancar M. Mestiola, Blesida G. Diwa, Lorna D. Velasquez, Agapito, Ernesto Marcelino, Victoria Segundo, Jose, at Dingmaldang Kaladwo, King Purgatorio. At para king makapasubaling kapag nasan dari Roberto and Daisy Perez and family.
I, the Lord of sea and sky, I have heard my people cry, all who dwell in dark and sin, my hand will save. I who made the stars of night, I will make their darkness bright. Who will bear my light to them? Whom shall I send? Here I am, Lord. Is it I, Lord?
I have heard you calling in the night. I will go, Lord, if you lead me. I will hold your people in my I, the Lord of wind and flame, I will tend the poor and lame. I will set a feast for them. My hand will save. Finest bread I will provide, till their hearts be satisfied. I will give my life to them. Whom shall I send? Here I am, Lord. Is it I, Lord? I have heard you calling in the night. I will go, Lord, if you lead me. I will hold your people in my heart. I will hold your people in my I will come to you in the silence. I will lift you from all your fear. You will hear my voice. I claim you as my choice. Be still and know I am here. I am hope for all who are hopeless. I am eyes for all who long to see. In the shadows of the night, I will be your light.
will see. Patad kang Kristo, kingaldoy ti pagmasusyan tayo, ing Domingo ning pamaylasa ning Ginu. Panamdaman tayo po ing presensya ning Ginu busal tamo, at ban maging mabungaya at makabaldugan ing kayakatang pamagmasusi, agkatanda kayong makisanmetong karing panalangin at pamagkanta. Talakad tamo po at magkiabi ngayon king pamagkanta, king dalit a pamuklat. Pakitasyo la puring palaspasyo. Dapat ka bang magkantaya po yung choir nandin na pa po makatas din. Bititipon tamo, kung ilagyo ninyo pa, ang puning anak, ang puning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ng ginotang Heso Kristo, ing dugod na ning Diyos, sa ting pamakyagom na ning Banal na Espiritu, manatili kaya kayuhan. At kaya ko antimurin. Kaluguran kong kapatad, ba tamong maging karapat dapat magmasusi karing banal na misteryo, isipan tala ring kasalanan tamo, pagsisyantala, at panyawat talang tawad king Ginong Diyos.
Iagkastangin ning miyag nanagnan ding kapanisyan, magkumpisal ko, King Dios, sa mayupayang tutu, at kaya kayo kapatid, uling mi kasala kong bina, kingisip, amano at dapat at miyayaliwang kakulangan, ulinitay panagapuko kang Santa Mariang Kapilangman Birhen, karing sablang anghelang pong santo, at kaya kayo kapatid, ingi panalangin niyo ko, King Dios, aginutam. ing Diyos sa mayupayang tutu, pakalalwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katamo ngan sana, king Bie Alananga. Amen. Manalangin tamo. O lubos mayupayang igpa na ning ginuming Hesu Kristo, tinubod mi king ang anak, ban mi bait, king metong nga babayi, at mate king metong nga krus, at king kapamilataning kayang kapamintuan, ing pamikawani mapawi para karing sablang tao. Patnubayan mula ring kaisipan mi king kayang katutuan, at pasiknangan mula ring diyemi, kapamilataning alimbawa ning kayang kamatayan, banye kaming kayagong mo king kayaryan, ning kekang pangako. Ipagkalupo iti, king kapamilatan ng Hesu Kristo ang ginuming. Amen. Pamamasang ibat, king libruning propeta Isayas. Tiro na ako ning Ginong Diyos, nung nano ing sukat kong sabyan. Ban, apasek nangan kula, reng liwabayat nan. Dirinan na akong sikanan, balang abak, ban pakiramdaman kula, reng ituruna kanako. Dirinan na akong pamanalastas ning Ginoo, at eko linaban o ginulot keyo. Inirap ke ing gulot ko, karetang mamatbat kanako. Ekola inambangan, inyang inumis dako. Inyang sepulyot doreng balbas ko, at tigluran ing lupa ko. Dapot ing insultura, enako anano balang. Uling ing Ginong Diyos, yaing kanako babye kasaupan. Siniknangan ko ing lub ko, ban api batakulo. Balu ko, king eko milako dangalan. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Dios. Diyos ko, bakit pepayemburisan mo ko? Diyos ko, bakit pepayemburisan mo ko? Ding sablang menakit kako, kailangan dako. Pipiling doreng buntok do, at pituya-tuya rako. Ngarang sasabi, ing Ginoo
yang kekang penaligan, bakit ngeni nakapapansinan? Nung kaluguran nakapin, bakit nakasasagipan? Diyos ko, bakit pepaimburisan mo ko? Padurot ng dako ring aso, kukubkuban dako ring marok at tao. Gamat ko, bisbus dala, pati na ring bitis ko. Kanakong butol, kakulang abilang. Diyos ko, bakit pepaimburisan mo ko? Karelang pirakayan, susulod kong imalan. At kakong tibabal, karelayang pisugalan. Kasana lalawot ka na ako, o Ginu. Datang nakangagad, o talapagligtas ko. Diyos ko, bakit pepaimburisan mo ko? Isalitake ing lagyu mo, karing kakong kapatad. At ika ing kakong puryan, king karelang kapulungan. Ikong makitakot king Ginu, puryan ye. Ikong sablang lahi ng Jacob, parangalan ye. Diyos ko, bakit pepaimburisan mo ko? Pamamasang iba't king sulat ng San Pablo, karing tao, Filipos. Bagayan niyo ing pamisip ng Kristo, bistaman at tsukeya ing panga Diyos, makanyan man napinilit ing makipante king Diyos. Bagkus linubas na ing kayang sarili king sablang kamalan, may kiwangis ya karing tao, at kinwana ing aske ning metong ayalipan. At king pamakiwangis na karing tao, migpakumbabayang maygit karing sabla, at meging mapamintuya ang king kamatayan, ang gaman king kamatayan, king krus. Ulinita, in Diyos naman pepaygit neng emunano, at dinina neng lagyong mimigit karing sablang lagyu. Inya king lagyu ng Jesus, sukat lang siklawud ding sabla, ding karin banwa, ding kedi king yatu at ding king lalam na ning yatu, at ding sabla, sukat dang ipasyag king i Hesu Kristo, ya ing Ginu, king ikaligaya ning Dios ipa. Ingamano ning Ginu. Salamat king Diyos. Kristo migpakumbabayang maygit karing sabla, at meging mapamintuya ang gaking kamatayan, ang gaman king kamatayan king krus. Ulinita, ing Diyos naman pepaygit neng emunano, at dinina neng lagyong mimigit karing sablang lagyu. Ing pamaylasa ning ginutamong Hesu Kristo agpang kang San Marcos. Adwa na mong aldo, at piyesta na ning Pasko, at ning tinapeng alang lebaduro. Ding pamuntok da ring saserdote, at ding eskribo, manintun lang paralan, banlihim ding aparakop, at apapatay Jesus. At ngaro, Etaya daraptan iti kingaldo na ning piyesta,
magkang maglula ring tao. At sukanito karin Betanya Jesus, king bale ng Simon a leprosuan. Kabang mamangan yo, dinatang yo ing metong ababaying magdalang metong aalabastrong lulanan, mitmong mal apabanglo. Dali se laro ay bat king tanaman na narto. Biklat ne ing alabastrong lulanan, at tigtug na ing pabanglo, king buntok ng Jesus. Memwala ring mapilan at sukarin, at ngarang misabi-sabi. Sinayang namo ing pabanglo, nung pisali na yan, mikaabli ang maygit at lungdalan a denaryo, at dingayabli na malyari noong ayabye karing pakakalulo. At migsalita lang eusto king babayi, dapot nga ng Jesus karelo. Paborenye, bakit pakyalaman ye? Mayap ing depatana kanako. Maralas akakayabe yula ring pakakalulo, at arap tanan nyo lang mayap na numang oras sa buriyo. Dapot, eyo kumalyaring akayabe kabang kaba. Depatana niting babayi ingagyuna. E paman kiskusa na nakong pabanglu, ban isa dyan ing katawan ko, para king pangakutkut ko. Tandaan nyo iti, no ka rin yaman mi panaraling maya pabalita, mabanggit mo naman ing depatana niting babayi, bilang kapigaganakan keya. Kay bat na nito, Judas Iscariote, ing metong karing 12, mintaya karing pamuntok ding saserdote, baning ipanganyayay Jesus. Tutulang metula inyang damdaman dayti, at pengakwanan deng dinan sa lapi. Manibat kanito, menintun neng paralan ni Judas, baning apanganyayay Jesus. King mumuna ng aldo ning piyesta, ning tinapeng alang lebaduro, aldo ning pamakamate viserong tupa, para king Pasko, kitnan de Jesus ding alagad. No ka rin mo buringa sa jami ingapunan para king Pasko. Tibura na lang Jesus, di nga dua karingkeyang alagad, kambe na niting panabilin. Munta kayo king syudad, sa lubungan na kayo ka rin ning metong nga taong magdalang bangang danum. Tukyan ye king bale, sa langyana, at sabyan nyo king makibale. Pakutang naning maestro, nuya ka rin ing kwarto apipanganan mi, ring kanakong alagad, kingapunan naning Paskwa. At iturune ke kayo ing malwalas sa kwarto babo, makaayos siya at kumpleto gamit, karinyo isadya ingapunan tamo. May kolor ing alagad at mintala king syudad. At ikit da ing sablang lerawan ng Jesus karelo, at si Diaro ingapunan naning Pasko. Inyang bengino, dinatangyay Jesus, kaya benalo ring 12 alagad no, at kabang mamangan lo, nga nang migsalita. Ing katutuan sasabihan ko kaya kayo, ing metong kaya kayong kayabe kong mamangan, pagtaksila na ako. Melong kutyo, ing metong at metong karelo, at kitnande. Ako, May kibat yay Jesus. Metong ya kaya kayong 12, at kayabe keng tiltil tinape, king silyo. Mateya ing anak na ning tao, agpangking misulat, dapat makalunos siya itang tawong magtaksil kaya, maya pa para kaya ing enemy bayit. Kabang mamangan lo, kinangwayang tinape Jesus. Pe pasalamat yo king Dios, pe miraso ne ing tinape, at binyene karingkeyang ngalagad, at ngano. Tanggapan yeti, itiya ing kanakong katawan. Kay bat na nito, kinwane ing kopo, at pe pasalamat ya king Dios. Binyene ing kopo karelo, at minum langan. Sinabi ng Jesus karelo, Itiya ing kanakong daya, ing daya na ning kasunduan, ing dayang mibubu para karing dakal a tao. Ing katutuan sasabihan ko kaya kayo, na ako pasibayong minum kaniting alak, ang gakingaldo ay inuman ko ing bayong alak king kayaryanan ng Diyos. at kay batdeng kinto ing metong adalit. Mintala kim bundok karin keng ulibo,
nga ng Jesus karelo. Ikayungan, painggulutan niyo ko, uling itiya ing sasabyanan ing kasulatan, patenke ing pastul at misalbag na ring tupa. Dapat kay bat kong sinubling mebye, muna akong magbalik ke kayo, karin king Galilea. Nga ng Pedro keyo, Painggulutan ta kamanding sabla, ako, era ka painggulutan. nga ng Jesus keyo, Pedro, pakatandanan mo ini, ngeni muring beging iti, makatatlo mo ko ilingad, bayo yato laok makatadwa ing tacho. matimid ng sinabing Pedro, Era ka ilingad, agyang misan dako mong paten kaya bem. makanyan ngan ing sinabi ra keyo, miras la king lugal aw sandang Getsemani, nga ng Jesus karing keyang alagad. Lukluk kayo paken, kabang manalangin ko. Dapot, tiki na lari Pedro, Santiago at Juan, at megmula yang may balisa at may kasakit apilubluban, at sinabi na karelo, Sa skup ko salo, uling mabayat ing panamdaman ko. Malakwan kayo paken at magbante kayo. sinulong niya pang ditak, at sakaya may nalangin makasakab king gabun, king esa daratang ing oras ning kasakita na, at ngano. Igpa, o igpa ko, ing sabla arapat mo, idayume ka ko ing kasakita na iti, dapat aliwa ing kaburian ko no na ing kekang kaburian, yaing mipamintuan. Kay bat na nito, migbalik yo, at disna na lang matudtud ding atlong alagad, ngano kang Pedro. Simon, matudtud ka? Emo arapat ing eka matudtud metong mumang oras, magpuyat kayo. Ngano karelo, At manalangin, banena kayo daigan ning tukso. Ing espiritu makasadyaya, dapat ing laman may naya. pasibayo na lang likwan at menalangin niya, at inulit no ing kayadwanana. Beli ka na laring alagad, at desnana na namang matudtud. Uling pilit lang pipyak ding matara, erabalo nung nano ing sabyanda keyo. King katlong pa magbalik no, sinabi na karelo. Hanggang eni matutod ko pa at magpainawa? Migising na kayo. Di natang naing oras. Ing anak na ning tao, miyabyene karinggamat daring makasalanan. Mibangon na kayo at tara na, oy nina ing magtaksil ka na ako. Magsalitaya pa'y Jesus, inyang ihudas, ing metong karing 12 alagad, di natangyo. Kaya benoring dakalatawong magdalang espada at palu-palu. Deti, tubod lang iba't karing pamuntok daring saserdote, karing eskribas, at karing makatwa ning balen. Minyayang senyas ing taksil karelo. Itang uman ko iyain kaya kayong kailangan. Dakpanye at ituki, dapat bantenyeng niya masamas. Karas ng Judas, agad ning lepitan ni Jesus, at ngano, Maestro, at inumane. Inya dekapan de Jesus at telanandeng matalik. Ing metong kareti at yu karimbegot ne ing espado at tebak ne ing ipus ning matas a saserdote at atigpas ne balugbog at nganang Jesus karelo. Tulisan kuwari, kailangan pawari ing datang kayong paka-espada at paka-palo-palo para dakpan nyo ko. Tuturo ko aldoldo king templo at syo kayo naman ka rin. Dapat eyo ko dekapan. Dapat kailangan ping matupad ing sasabyan daring kasulatan. Likwan day nga lagad no at tinakas langan. At tikyan ne ing metong abayin tawong makabalabal mong linen. Dekapan dyan naman, dapat may kakalabyusyo at milayang lubas. May lakwan nyo king gamat do ing balabal no. At delare Jesus king balening matas a saserdote. Karin la makatipon ding sablang pamuntok ding saserdote, ding makatuwa ning balen at ding eskribo. Tikyaning Pedro y Jesus, dapat makarayo yang bagya. Tinaglusyo ang aking patio ning balening mata sa saserdote.
Linuklukyo, i Pedro lele ning dapug at migsalabyang kayabeda ring guardiyo. Pilit lang maninto ni Bidencio, ring pamuntok da ring saserdote, ating kabilugan a Sanhedrin, laban kang Jesus, baring apapate. Dapot, alalang ikit na naman. Takal lang saksi, ring may menggawang patutu laban kayo. Dapot, emyag pangagpang, ing karelang deklarasyon. Ating mapila na saksi laban kayo, at ngarang migsalitang kalaraman. Dimdaming sinabi na, lasakan kay ting templong gewang tao, at kilog daring at lungaldo, mitalakat kong aliwa a era gawaring tao. Makanyan man, emo rin miyag pangagpang, ing karelang patutu. Tinalakadya ing matas a saserdote, kingarapanan ing kapulungan, at kitnanay Jesus. Nanuwi nga sabi mo king bibintang dakeka, o ba't eka makibat? E bitasang may kibat i Jesus. May natiliyang alang bulad, nga nang kinutang pasibayo ning matas a saserdote, Ika in Kristo, ing anak ng Diyos? nga nang may kibat Jesus. Akupin, at ikayo, akit ye ing anak na ning tao a makaluklok king dane ng wanan ning mayupaya. Akit yeng daratang kayabe daring biga, banwa. Ginabak ne ning mata sa saserdote, ing sarili ng imalan, at ngana. Nanantala pa rin saksi, ikayo mismo dimdamyuing kalapastangana na king Diyos. Nano ing desisyon yu. At ding mapilan, piglurande, tikpande lupa, at penumbuk. Ulan mo na mo, nung ninuing menumbuk ka? Ngarang sinabi kayo, at penampaling dering guardiyo. At supalalam i Pedro king patio, inyang dinatangyo, ing metong karing ipos ning matas a saserdote. Panakit na ning babaeng ito, kang Pedro, amagsalab king dapog, linawen ning maratna. Ika man, Ngana kang Pedro, kayabe na kang Jesus at tubo Nazaret. dapot, pepayalya ng Pedro iti. Eko balu, ni eko waintindihan in burimong sabyan. Nganang may kibat. At bintayo king pasilyong palwal king pasbul, banda king pasbuldalan, at tinalaw king tatsyo. Ikit na niya naman ning ipos a babae, at sinabi na karetang at syukarin. Ing taong iti, metong yakarela. Dapot, pepayalya na namang Pedro iti. Kalabas ning mapila na pinandit, ding taong at syukarin, sinabi ra naman kang Pedro, Talagang metong kakarela, uling tao ka namang Galilea. sinumpaya i Pedro. Talagang eke akikilala ing taong yan. Kanita neman tinilaw kadwa, ing tatsyo, at aga na ka ng Pedro, ing sinabi ng Jesus keyo. Ilingad mo kong makatatlong ulit, bayo yaw makatadwang tulaw, ing tatsyo, at menangis yo. Kabukasan, abak amaranon, mi pulong loring pumuntok ding saserdote, ding makatuwaning balen, ding eskriba, ating kabilugan a Sanhedrin. Pepagapos de Jesus at delare kang Pilato. Ikapin ing ari rin Hudyo. Nga nang kinutang kayang Pilato, Ika mismo sasabihan mo. nga na namang may kibat Jesus. Dakal ing sumbong ay narapda king pumuntok daring saserdote laban kang Jesus. Inyakit naning pasibayong Pilato. Ala kang ipakibat karela, lawan mo, tutulang dakala susumbong laban keka. Dapot, bitasang may kibat i Jesus. Inya may nga pamulalaya i Pilato. Balang daratang ing piyesta na ning Pasko, i Pilato may bubulos ang metong apreso, yinumang aduan daring tao. Makasukol ya kanito ing metong alalaking awsandang Barabas. Kaya bere ding alawang rebelding may kamate tao, king milabas a revolusyon. Linapit la ring tao, at inawad akang Pilato,
king daptan na no, ing sadya ng pamibulos metong apreso. Kitang nakarelo. Buriyeng ibulos ko ing ari dari Hudyo. Malino ng balong Pilato, king ding pamuntok daring saserdote, inarapde kaya Jesus, pauli na ning diryo. Dapot, ding pamuntok daring saserdote, sitsutan daloring tao, ban adwando, king ibarabas, yang ipabulos no, nganang Pilato. Nung makanyan, nanong indaptan ko kaniting awsan yung ari di Hudyo. Ipako yaking krus. Ngarang kinulisak, ding dakalataw, Bakit? Nanong pami kasalang depat na. nganang kinutang Pilato. Lalurang pekasakan ing kulisak, Ipako yaking krus. king kapag nasanang apamatula nung Pilato ding tao, pepabulos ne i Barabas, pepabarog neng latikoy Jesus, at kaybat, binyene karelo, ban ipakure king krus. Delarering sundalo si Jesus, king patio, kilub ning pretorio, ing palasyong tuknangan na ning gobernador, at inawos daloring aberang sundalos, delabalan de Jesus, king metong amalutong imalan. Ginawalang koronang suksok, at pinatong de keyo, pisuno-sunureng sa saluduan, at ngara. Luwidya ing hari daring Hudyo. Pemukpok de buntok, king kapirasong timbu. Pigluran de, siniklodla arapano, at pisuno-sunureng upugayan. Kaybot, denggewang pikalyon, likas de keyo ing pepasulod ang malutong imalan, at sinulod deng pasibayo keyo ing sarili ng imalan. Kaybat na nito, linwalde banipaku keng krus. Ating metong alalaking lalabas, iba't king baryo. Pinilit dering sundalos, ban papusan keyo ing krus ng Jesus. Simon ing Lagyuno, Tawyo Serene, Tatare di Alejandro at Rufo, at delare Jesus, king lugal ausandang Golgota, ing kabaldugana, lugal ning bungo. Dininan deng alak, asemutanan miro, dapot ena ininom. Pinakure king krus, at pirkira-kero, ding sundalos ing keyang imalan. Mi pagsapalaran lo, ban abaluro, nung isa nung idake, ing mga yintulid, king balang metong. Alas 9 na ning abak, inyang epakure king krus. Sinulat de babo ning krus, ing dalum laban keyo, ingari dareng udyo. Kayagnan na lang mi pako Jesus, ding aduang tulisan, ing metong king banda ng wanan, at ing metong king banda ng kaili. Makanyanyang metupad, ing sasabyaning kasulatan, binilang de kareng kriminal. Piglibak de ring lalabas, at pipiling-piling do ring buntok do, at ngara. Aha! Ikaing makalasak, king templo at italakat me kilubing at dungaldo. Iligtas mo ngening sarili mo, huldas ka king krus. Pituya-tuya riyan naman, ding pamuntok ding saserdote, at ding eskribo. Ngara king metong at metong. Linigtas niya rin aliwa, dapot naaligtas sing sarili na. Paboren niya ang kuldas niya ni king krus si Kristo, ingari ning Israel. Nung akit me yaku, kuldas maniwala kaya. Libakan dyan naman ding tulisan, ang makapaku mingat bakeyo. At meralumdum king mabilog alabuad, manibot king kaugtuanaldo, hanggang alas 3 ninggat panapon. Inyang alas 3 no, kinulisak kay Jesus, at ngano, Eloi, Eloi, lama sabachthani. nganawari, Diyos ko, bakit pepaimburisan mo ko? Dimdamdereng mapila na taong at sukarin, at ngaro,
Lawenyo, ausan ne Yelias. Milaiyo ing metong karelo, sinoso ng aslam ing metong ayaspongho, at tinaline king punta ning metong atimbu, ban pasipsip ne kang Jesus, at nga nang sinabi, Lawan pa mo nung tipayapin ni Elias baning ikuldas. at kinulisak yung masikan i Jesus, at may patid yo inawa, siklod tamo po. Tikdo tamo po. Megabak yo ing tabing na ning templo, manibat babo ang galalam. Panakit na ning kapitan ning sundalos, ang makatalakad tulid ning krus, nung makanano yung mepatlud ay naway Jesus. At sinabi na, Tunepin ing taong iti, anak ne ning Dios. ating mapila na babay, ama gumasid king marayo, kayabe kareti i Maria Magdalena, i Salome, at i Mariang Imara di Santiago ng anak at Jose. Deti, Tekyende at Silwan Jesus, inyang atsu Galileo. At atilo naman ka rin ding aluwang babay, at inukikeyo king Jerusalem. Inyang mabibengino, di natangyay Jose, ataw Arimateo. Metong niyang gagalangan ang miyembro ng Sanhedrin, amanaya king panyatang ning kayaryan ng Diyos. Uling aldo na kanito ning pamagsadya, nga nawari aldo bayo in Sabath. Megmasakan niyang lub, may kikit kang Pilato, at pekisabi na keyo, ing bangke ng Jesus. Mi pamulalay Pilato, inyang damdaman ng metene Jesus. Pepayawos na yung Pilato ing kapitan at kitang nakeyo nung metenepin ni Jesus. Inyang sinabi na ng kapitan ing metenepin ni Jesus, tinulot na yung Pilato ing bangke kang Jose at sinaliyang telang linen ni Jose para pamalot king bangke. Inyang akuldas na ne ing bangke, binalot ne king telo at binili ne king metong akutkuton alinukib king batu. Kaybat na nito, peparulang ne ing maragula batu king pasbul ning kutkuton, magumasidla ri Maria Magdalena at i Mariang imanang Jose at ikit de ing lugal nung nuya mikutkut i Jesus. Lukluk tamo po. Isang araw po ng Pasko, niregaluhan ako ng ninong ko ng isang laruan, at yung laruan ay isa pong robot. Nakakainggan yung laruin yung robot kasi umiilaw, may tunog, gumagalaw. Nakaka-enjoy laruin. Pero hindi po nagtagal yung aking laruang robot. Kaagad itong nasira kasi gawa sa plastic. Anumang bagay na gawa sa plastic ay hindi nagtatagal. Madaling maluma, kaagad nasisira. Kasi nga, gawa sa plastic. Yung aking laruan na robot ay gawa po sa plastic. Kaya kaagad nasira. Isang bagay po na napansin ko sa aking laruan, ang robot ay hindi gagalaw o hindi aandar kapag walang magpapagalaw, kapag walang baterya, o kapag hindi mo ito sinusian, hindi ito aandar. Ang paggalaw ng robot ay nakadepende sa may-ari. Kapag gustong paandarin ng may-ari, ilalagay nito ang baterya upang umandar. Kapag gusto niyang pahintuin, tatanggalin na lamang
ng may-ari ang baterya upang ito ay huminto. Bakit po hindi nagtagal yung aking laruang robot? Kasi gawa sa plastic. Ang mga taong sunod-sunuran at utu-uto ay parang robot. Ang lahat ng galaw nila ay nakadepende sa pandidikta ng taong nagpapagalaw sa kanila. Ang mga taong may ugaling plastic ay hindi rin nagtatagal dahil tulad ng robot, madali itong maluma at kaagad nasisira. Mga kaibigan, sa pagdiriwang po natin ng Linggo ng Palaspas sa araw na ito, makikita natin sa ugali ng mga Hudyo ang katangian ng pagiging isang robot at ang ugali ng pagiging isang plastic. Sila po ay robot, yung mga Hudyo ay robot, sapagkat sila po ay utu-uto at sunod-sunuran sa pandidikta ng mga Pariseyo at Eskriba. Kung ano ang sasabihin ng mga Pariseyo, kung ano ang sasabihin ng mga saserdote o ng mga Eskriba, dahil ang mga ito ay maimpluwensya, susunod itong mga Hudyo kahit ano ang ipagawa sa kanila dahil nakasakal sila sa leeg. Hawak ng mga Pariseyo ang leeg ng mga Hudyo. Example, ikaw nga naman halimbawa, suhulan ka ng malaking pera, hindi ka ba bibigay kapag inoferan ka ng malaking pera? O kaya, sagutin o bayaran ang iyong matrikula sa eskwela, di magiging robot ka rin. Magiging robot ka at sunod-sunuran doon sa taong nagsuhol sa iyo ng pera kasi hawak kanya sa leeg dahil inalukan kanya ng pera at meron kang tinatanaw na utang na loob sa kanya. Ganyan din po ang mga Hudyo sa narinig nating ebanghelyo ngayong araw na ito, mga kaibigan. Nakasakal ang leeg ng mga Hudyo sa mga Pariseyo, kaya kinalaban ng mga Hudyo si Jesus. Inakusahan si Jesus ng mga hindi totoong bagay at ginawaan siya ng mga hindi totoong kwento at kasinungalingan dahil sa inggit. Yun po yung dahilan. Nainggit kay Jesus itong mga Pariseyo dahil ang mga tao nakikinig kay Jesus, sumasama kay Jesus, naniniwala kay Jesus. Naubusan po ng suki yung mga Pariseyo, kaya nagalit at nainggit sila kay Jesus. Yun po ang dahilan, mga kaibigan. So, kung mananatili tayong magpapasakal sa mga taong ganito, wala tayong tunay na kalayaan. Ang mga Hudyo, sa nakita nating pagbasa, ay maihahalin tulad natin sa isang plastic. Ang mga Hudyo ay plastic at traidor. Kasi, kung mapapansin po ninyo mga kaibigan, yung mga sumalubong kay Jesus at sumigaw ng Hosana, ay sila rin yung mga Hudyong sumigaw ng ipako sa krus. Ano po tawag doon? Traidor. Di ba? Kaninang umaga, kung kayo po ay nanood sa ating live o sa ating, kung kayo ay nag-attend dun sa ating Blessing of Palm kaninang umaga, yung gospel po na binasa kaninang umaga ay tungkol sa pagpasok ni Jesus sa Jerusalem. Pagpasok ni Jesus sa Jerusalem, yung mga tao, yung mga Hudyo, meron po silang hawak na mga palaspas. At yung dadaanan ni Jesus, naglatag po sila ng mga balabal nila at habang dumadaan si Jesus, sumisigaw sila ng Hosana sa anak ni David habang winawagayway nila
yung kanilang palaspas. Si Jesus ay tinuring nilang hari nung salubungin nila sa Jerusalem. Pero mga kaibigan, ito pong mga taong sumalubong kay Jesus na may hawak na palaspas at sumigaw ng Hosana, ay sila ring taong sumigaw ng ipako sa krus. Yung narinig nyo kanina sa ating passion narrative. No? Sila po yun. That's why, my dear friends, Palm Sunday of the Lord's Passion ang tawag natin sa pagdiriwang ngayon. Bakit po tayo nakasuot ng pula? Bakit tayo naka-red? Ano ba ang sinisimbolo ng kulay pula? Ang kulay pula po ay sinisimbolo ang saya, joy. Di ba kapag birthday mo, nagsusuot ka ng pula kasi masaya ka? So there is joy. Masaya ang mga tao nung sinalubong nila si Jesus papasok sa Jerusalem habang sumisigaw sila ng Hosana. Yun po yung unang kahulugan ng kulay pula. Ang pangalawang kahulugan ng pula ay dugo. Because today is Palm Sunday and our readings for today is about the passion of Jesus Christ. Kung papaanong si Jesus dumanak ang kanyang dugo para sa ating kaligtasan. Kaya pula, simbolo ng dugo. Bakit po kayo may hawak na mga palaspas, mga kaibigan? Ano po ba ang sinisimbolo ng mga palaspas na hawak ninyo ngayon? Ang mga palaspas po na yan ay hindi anting-anting. Uulitin ko po, paalaala sa ating lahat, mga kaibigan, ang mga palaspas po na hawak ninyo na ibibless natin mamaya ay hindi po yan anting-anting. Dahil ang isang Katoliko ay hindi dapat naniniwala at hindi dapat gumagamit ng anting-anting. Bawal po sa ating mga Katoliko ang paggamit ng anting-anting. Maliwanag po, ano? So ano ngayon ang tawag sa mga palaspas na yan? Yan po ay sacramental. Ang mga martir, may hawak po silang palaspas. Malalaman mong martir ang isang santo kapag nakita mo yung kanyang iconography na meron siyang hawak na palaspas. Ang simbolo po ng martir ay palaspas. Because martyrs, from the Latin word martus, martum, which means witnesses. They witnessed, they testified in the name of truth, and they died in the name of truth. Tumulo po yung kanilang dugo, pinatay sila dahil sa pagpapatotoo nila sa katotohanan. Kaya pag meron kayong nakitang santo na may hawak na palaspas, martir po ang santo na yon. Ang martir, mga kaibigan, ay hindi robot. Wala po akong kilalang martir na robot. Hindi po sila utu-uto at hindi po sila sunod-sunuran sa mga taong nagpapaparusa sa kanila. Ang mga martir ay hindi po plastic na tao. Tulad ng mga Hudyo, sa narinig nating ebanghelyo, hindi sila plastic sapagkat sila ay nagpakatotoo at pinatunayan nila, pinatotohanan nila ang totoong pananampalataya sa totoong Diyos. Naway tularan po natin ang mga martir. Yan po yung meaning ng mga palaspas na hawak ninyo, mga kaibigan. Nung bata po ako, madalas ko pong marinig sa mga matatanda yung mga benditadong palaspas. Tinatali natin yan sa bintana ng ating bahay o kaya sa pintuan ng ating bahay. Sabi po ng mga matatandang Katoliko, para daw huwag pumasok yung mga evil spirits. Well, totoo naman yon. Sabi pa ng ibang mga matatandang Katoliko, para daw hindi tayo tamaan ng kidlat, kaya naglalagay tayo ng palaspas sa ating mga bintana. Hindi ko po alam kung totoo yon. Pero mga kaibigan, yung theological meaning ng palaspas, kung bakit po natin ito itinatali sa ating mga bintana at pintuan ng ating bahay,
sapagkat ang kahulugan nito theologically, itong palaspas ay isang paalaala sa atin na sinalubong natin si Jesus sa kanyang pagpasok. So, tinatali natin ang mga palaspas sa ating mga pintuan at bintana sapagkat wini-welcome natin si Jesus sa ating mga tahanan. Ibig sabihin, pag nakikita niyo po yung mga palaspas na yan sa inyong bahay, nakiisa kayo sa pagsalubong kay Jesus bilang hari natin. Naway ipaalaala sa atin ng mga palaspas na yan ang ating paninindigan sa katotohanan tulad ng mga martir at ang ating pagtanggap kay Jesus sa pagpasok niya hindi lang sa ating mga bahay kundi sa ating mga puso. Hosana sa anak ni David. Amen. Talakad po, kasyag tayong kaya katang kasalpantayanan, sasalpantaya ko. King Dios, ipang mayupayang tutu, linalang king banwat iyatu, at kang Yesu Kristong anak ng bugtong nga ginutam, pengagli king upaya ng banalay Espiritu, ni bayit kang Santa Mariang Birhen, di nasiyalam ng upaya ng Poncio Pilato, ni pako king krus, mete at mikutkut, tinipaya ka ring mete, king katlo ng aldo sinubliyang mebie, pepay kasya banwa makuluklok yawananing Diyos ikpang mayupayang tutu. Iba't ka rin magbalik ka naman keti ban mukum ka rin mabie ampong menga mate. Sasalpantaya ko king banalay Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding Santos, king pangapatawad na ring kasalanan, at king pangasublirang miering mete, at king bie alananga. Amen. King ganap akapagpakumbaban, ngaos tamo king Diyos sa igpata mo, ban kaniting panahon na ning pamailasa, anong nuta dinahon kang Kristo, king igpa, ing panalangin ampong panigapuna, busal ding dalong ampong tangis na, itamo man, malugod tamong pakiramdaman, ingaklis tamo, nga tamong manalangin, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ban mayampat na ing pangakalat ning coronavirus king kay katamong bansa at king mabilog ayatu, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo pakalulu. Banding at siyo king mumunang linya ning pamaglingap karing miyawa king COVID-19, patibaya nala pamikakatawan, pasik na nga nala kapilubluban, ban lalo lang makasuyo karing masakit, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo pakalulu. Banding mayang ubi pauli ning COVID-19, igani na nala ning Ginoo king maputing imalan, at patalnan palaspas karing gamat da, kambe na king ligaya ning banwa, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo pakalulu. Bandakal la ring maganakang tao, amidake king atsukarela, karing daranub, alanang kapanintunan pauli niting krisis, at ba nalang manya mantala, karetang mga intulid karing pakakalulu, masakit at magkakasakit pauli niting pesti, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo pakalulu. Adwan tamo ngeni in sarili tamo kapagnasan. O Ginoo, lingusan ming balen nakakliske ka, baning era panaligan kamtan king sarili lang sikanan, apakyabutan da alang angga king merito ning krus, manggaman king alananga. Amen.
Manalangin kayo kapatad, baning kako at kaya kayong daon, matanggap la harapan ng Diyos, igpang mayupayang tuto. Tanggapane sana ning Ginoo iting dawon karing gamat mo, king ikapuri at kaligayan ning kayang lagyu, ing kaya katayang kasaplala, at ning mabilog ng Santa Iglesia. O igpaming miglalam, gawa na kaya sanang kadugod-dugod, kaya ka ning pamaylasan at kamatayan, Jesus sa buktong mong anak, magdilidili, alaking akarapat, dapat akam tana sana para kaya kami nitingganap pa sakripisyo, ing lugod mo at pakalulu. Itiyadwan mi king kapamilatan ng Jesucristo ang ginumi. Amen. Ing Ginoo manatili ake kayo. At keka antimurin. Iyat nayo rin puso yo. Makayat nano king Ginoo. Pasalamatan tayo ing Ginoo Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulit. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at luman ka rin o igpa Diyos king alananggat lubos mayupaya kapamilatan ng Jesucristo ang ginumi. Bistaman alayang kasalanan inamin na ing kasalanan mi. Bistaman malinis siya, tinggap na ing kamatayan, ban ikabos na kami. King kapamilataning kayang kamatayan, linupig na ing kamatayan mi. King kapamilataning kayang pangasubling mebye, siblina ing biyemi. Uli nanita, kambering sablang koro ring anghel karing banwa, daralit mi ing kekang ligaya. Layon makiyabe king alangtok ng dang pamamya kapurian keka, at ngaming kakanta. Tunekapin banaloy pa, ikang panibataning sablang kabanalan, uli nanita pagparalampumi, pabanalan mo na sana natingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami malyari ng katawan at daya ning ginuming Jesucristo. Bayo yami daon pusang loob king pamaylasan at kamatayan, kinwaning tinape. Pasalamat ya kaya ka, piraso na at binyere ka rin kayang disipulo at nga na, tanggapan niya iti ikayungan at kananye, itiyayin ka na akong katawan, ami daon para kaya kayo. Makanyan mo naman kibat na ningapunan, kinuwaning kalis. Pasibayo yung pasalamat keko. At binyaning kalis ka rin kayang disipulo at ngana. Tanggapan niya iti ikayungan at minum kayo kaniti. Iti yung kalis ning kanakong daya. Ing daya ning bayo at alananggang tipan. Ami bubu para kaya kayo at para ka ring sablang tao. Ban keta mi patawaran na ring kasalanan. Daptan nyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan.
Nyang inigaganakan mi o igpa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebya ng anak mo. Daraon mi kaya ka iting tinape ng biya at ing kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapakumbaba ming pagamuha mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kami anting metong ning banal na Espiritu. Ganakan me oig pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yatu, ban mi ganap ya king lugod, kambe ng Francisco kaya kaming Papa, i Florentino ing kaya kaming Obispo, i Pasiano ing kaya kaming Obispo Emerito, at ding sablang pari. Ganakan mula naman ding kapatad ming Pepay nawan at maninayang subling biye, at ding sablang mayango na biye tanggapan mo ang sana, king maligaya mong arapan. Pakalulwan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alananga, ban kayabe ng Maria ing Birhena Induning Diyos, kambe ng San Jose kayang banal na esposo, kayabe ring Apostol at ing sablang Santo, kambe ng Santo Domingo de Guzman, Santo Tomas de Aquino, San Antonio de Padua, ding hanggang Dominikanong banal, at ding Tomasinong martir, at inupad king malmong kaburian king kaya kabanan ng panahon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ikpang mayupayang tutu kagom ning banal na Espiritu, pupurian dakat parangalan manggaman king alananga. Ngeni manalangin tamang mitnong kapanaligan at lugod tingig pa, karing amanong tiro na kaya katamo ning Ginoo. Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi, man king kasawpanan ning kaya kang pakalulu parati king mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami kambe na ning maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesukristong kaya kaming talapangabos. O Ginuming Jesucristo, sinabi ka rin kaya ang apostol, ing kapayapan nalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko yung babiye ko kaya kayo. E mo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan,
Nunelawan mo yung kasalpantayanan na ningkekang Santa Iglesia, at pamayapan mo yung pangbilugan nagpangking kaburian mo. Ikang mabibiyat mag-ari, manggaman king alananga. Amen. Kapayapaning Ginoo manatili asan ang kapilanman kaya kayo. At kaya ko antimurin. Bakit tamo po ngeni ing kakametong tamo king kapayapan? Kapayapan po kaya kayongan. O ining kordero ning Diyos, o ining minalakoking kasalanan na ning yato, mapalad laring mayayahos king apuna na ning kordero. Ginoo e kumatampang tanggap kaya ka, dapat iyak kasme nga mano mo, kumayap na ako.
Siklaw tamo po. Orasyo Emperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ang pong mapagmalasakit ay pami. Lalapit kami keko kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi keko ing kambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakala kasakitan kaya kami at may kakamate na karing dakala tao. Adwan mi ngini keko ing balikdan mo kaming mitmong lugod at iyatsat me kaya kami ing makaulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan. Alilan mong kapanayan, pasignangan mo ing kasalpantayanan mi. At palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi, ang tabayanan mo ring taong mitutukan, manintun panulo para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi ring pekapun ning pambansa at lokal, ban mamili at salila mo, karetang bakunang tutong makaligtas, kaniting sakit at inggawan dayti, makasalikot at bukod mong paraking kapakanan, ding memalen. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupos na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mi ring doktor, nurses at ding sablang lilingap, karing mi salunan. Ban makasuyula, karing masakit, kampening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kababalwan ding kaya isipan at katawan, pasignangan mo ing pamagtagulaling ding sarili ro, king pamaglingap karing masakit. Mula paboren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo retang lilingap karelo, pagkalaman mo lang alanganggang kapaynawan detang miyaw na biye. Pagkalam mo kaya kami, ing grasya mo, kareting masakit na panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe, para king kakayap ding sapla, at ban makasawop kami, kareng mangailangan, at pakakalulu. Manano na sanang pauli ning masabal, at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mi kabos kami, king alang sagkulang kaniting krus, layon tayrana kami, king pamagbayong lug, at kabanalan. Itinganadon mi king kapamlatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ng duning Diyos, mo sana'y pisawiling aklis mi keko, king kagulangan mi. Nunebagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanunwanan na birhen, indu ning divina grasya, ipanalangin mo kami. San Jose, panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Padre Pio, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod, ipanalangin mo kami. Talakad tamo po. Manalangin tamo. O igpaming miglalang kapamilatanan iting pamangan ning banalayo Eucharistia, pinawi mo ing kaya kaming danok. Ing kamatayan ning anak mo pagkaluban na kayong kapanayan at patibayan na ing kaya kaming kasalpantayanan. Manano na sanang impamanyobli ng mebye di na kayong kapibabatan at tayra na kaming papuntaking kaligtasan. Itiyadwan mi king kapamilatan ng Jesucristong ginumi. Amen. Kaya rin na po ring misa, i-bless tala po rin kaya kayong palaspas. Pangadyan kaya po yung prayer of blessing, itasyo na po, dumurot kami para ma-bless na po ne. At kaya rin na po may-bless, pwede na kayo pong mag-exit. Tukyan tayo po yung physical distancing protocol. Ne po, tamo po magsiksikan, banta po masalesay kaya katamong pa mag-exit. Dakal pong salamat. Ing ginuman at tiliya kaya kayo. At kaya ko ang timur. Bendisyonan na kayo ning malugod at mayupayang ginong Diyos, ingig pa, ing anak at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa bidaon ne, ume kayo king kapayapan. Salamat, King Yan Diyos. po bendisyon ng tala rin kaya kayong palaspas. Ing kasaw pantamo at yung nilagyo ring ginu, ame ngawa king banwat yato. Mi puri yung lagyo na ring ginu, ngayon manggaman king kapilan. Ing ginu manatili ya kaya kayo. At kaya ko ang timurin. Manalangin tamo, o lubos mayupayang Diyos, ipanalangin mi keka, ing bendisyonan mula reting palaspas, at pabanalan mula, king aldoyti matulaming papasyag king Jesus, yaing kaya kaming Mesiya at Ari. Misa na yaldodas na misana, ing ligaya ning bayu, at alang-anggang Jerusalem,
kapamilataning tapat apamano kikeya, amabibi at mag-ari, manggaman king alananga. Amen. Magkantala po ring choir. Manatili tamo po karing kaya katamo pong luklukan. Luklok tamo pa po.